pagi Bunda Tia, nama saya Niwayan Naita, kelas 2G, nomor absen 25. Saya akan menyanyikan ini Kantina. Kantina, burung kantina, mati di panah Raja Nirwana. Sakitnya bukan sakit penyakit, kabarnya datang dari Sri Rama. Sakitnya bukan sakit penyakit, kabarnya datang dari Sri Rama. Kantina, burung kantina, mati di panah Raja Nirwana. Kantina, burung kantina, mati di panah Raja Nirwana. Sakitnya bukan sakit penyakit, kabarnya datang dari Sri Rama. Sakitnya bukan sakit penyakit, kabarnya